M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonse ku programu yathu ya lero yati yankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 12 August ndipo ndi Lolemba la wiki imeneyi yachi namba 19 mu nyengo ya pachaka. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mprofeti Ezekieli. Ezekieli mutu wake wa 1 kuyambira ndime yake ya 2 kulekeza ya 5 ndi kudzapitilizaso ndi ndime yake ya 24 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Dennis Mandevu kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino tsiku la lero ukuchokera pa buku la Mateyu Woyera. Mateyu mutu wake wa 17 kuyambira ndime yake ya 22 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku Martyrs of Uganda, Kasina Parish, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Nthawi inali tsiku lachisanu la mwezi, chaka chachisanu cha ukapolo wa mfumu Yehoyakini. Nthawi imeneyo chauta adandipatsira uthenga ine Ezekieli, wansembe, mwana wa Buzi, mphepete mwa mtsinje wa Kebara, m'dziko la Ababeloni. Ndipo ndidamva mphamvu zake zikundifikira. Ndiyang'ane, ndidangomva mphepo ya mkuntho kuchokera kumpoto. Panali mtambo waukulu wowala mphepete mwake monse, moto uli lawilawi kuchokera mu mtambomo. Pakati pake pa motowo pankaoneka ngati mkuwa wonyezimira. Mkatikati mwa motowo ndidaona zinthu zokhala ngati zilengolengo zinayi. Maonekedwe ake adali otere: thupili mapangidwe ake onga a munthu. Pamene zinkayenda ndinkamva phokoso la mapiko ake ngati mkokomo wa madzi ambiri, ngati liwu la mphambe kapena ngati phokoso la gulu la ankhondo. Zinkakhala chiyimire, zinkagwetsa mapiko ake. Tsono pamwamba pa thambo la pa mitu yake padamveka phokoso. Zilengolengozo zinali chiyimire choncho, mapiko akenso ali chigwetsere. Pamwamba pa thambo lija panali chinthu china chooneka ngati mpando waufumu, wopangidwa ndi mwala wa safiro. Pamwamba pa mpandowo panali chinthu chooneka ngati munthu. Mmwamba mwa mchiuno mwake munali ngati chitsulo chowala konsekonse ngati moto. M'munsi mwa chiuno chake munalinso ngati moto wokhawokhawo. Kuwala kwa mphamvu kudamzungulira munthuyo. Kuwalako kunali ndi maonekedwe autawaleza m'mitambo tsiku limene kwagwa mvula. Umu ndi mmene ulemerero wa chauta unkaonekera. Ndidangoti ntaona, ndidadzigwetsa pansi chafufumimba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina ophunzira atasonkhana onse ku Galileya, Yesu adawawuza kuti Mwana wa Munthu akudzaperekedwa kwa anthu. Iwo adzamupha, koma mkucha wake iye adzauka. Ophunzirawo atamva zimenezi adagwidwa ndi chisoni chachikulu. Pamene Yesu ndi ophunzira ake adafika ku Kapenawo, okhometsa msonkho wa ku Nyumba ya Mulungu adadzafunsa Petro kuti, kodi aphunzitsi anuwa sakhoma msonkho wa ku Nyumba ya Mulungu? Iye adati, amakhoma. Tsono Petro atalowa m'nyumba, asananene chilichonse, Yesu adamufunsa kuti, iwe Simoni, ukuganiza bwanji? Kodi mafumu apansi pano amalandira msonkho kwa yani? Kwa anthu a mtundu wawo kapena kwa alendo? Petro adati, kwa alendo. Apo Yesu adamuwuza kuti, tsono ndiye kuti anthu a mtundu wawo sayenera kukhoma, koma kuopa kuwakhumudwitsa a ku Nyumba ya Mulunguwa, kawedze nsomba ku nyanja. Nsomba imene ukayambire kuwedza, ukayikanule kukamwa, ndipo ukapezamo ndalama. Ukatenge ndalamayo, nkukakhomera msonkho wanga ndi wako omwe. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu uthenga wathu wabwino wa lero, omwe ukuchokera mu buku la Mateyu, tikumva makamaka za malamulo. Ndikukhulupirira kuti inu ndi ine sife anthu oyamba kumva kuti kodi tikati lamulo ndi chiyani. Koma mongokumbutsana, lamulo ndi chinthu chimene chimayikidwa pakati pa anthu kuti pakhale dongosolo kapena kuti pakhale umodzi. Ndi chifukwa chake tikati tionetsetse, ngakhale m'dziko mumene kuti zinthu ziyende pamafunika lamulo. Ndipo ngakhale kumudzi kumene tikuchokera, tionanso kuti kukhale dongosolo labwino, anthu amatsatira lamulo. Ndipo ngakhale kumpingo kwathu kumene, tionanso kuti kuli malamulo. Ndipo malamulo amenewa tikati tionetsetse ndi amene amabweretsa umodzi, komanso ndi amene amabweretsa dongosolo pena paliponse pamene inu ndi ine tili. Ndi chifukwa chake tikabwera makamaka pa malamulo akumpingo, tiona kuti pali malamulo aja amene mpingo udatipatsa, ndipo pali malamulo a Mulungu amene alipo 10, komanso malamulo aja a Eklesia omwe alipo asanu ndi chimodzi kapena kuti 6. Makamaka tikafika pa malamulo a Eklesia, lamulo lomaliza ndi limene timamva kwambiri, nkhani ya mtulo. Kuti ngati Akhristu timalonjeza ndi mtima wathu wonse kuti tidzatsatira zimene mpingo watipempha pakukhoma mtulo chaka ndi chaka. Ndipo mtulo umenewu tikati tionetsetse umagwira ntchito zothandizira parishi yathu kuti ipite patsogolo. Koma zimakhala zomvetsa chisoni kuti tikati tionetsetse kuti tifufuze kwa Khristu ambiri, mtulo ndi chinthu chimodzi chimene ambiri ife chimativuta kupereka. Chimativuta motero kuti timalephera kuti ngakhale ndalama yochepa imene mpingo udakhazikitsa, mwachitsanzo tikudziwa kuti maparishi ena mwina mtulo ndi 2000, ena mwina 3000. Koma kuti inu ndi ine mwina tipeze nthawi yoti tikapereke ndalama ngati imene ija, tiona kuti kumakhala kovuta.
koma chonsecho tikupeza ndalama zochulukirapo mwina chifukwa cha ntchito imene tikugwira, kaya bizinesi imene ndine timapanga, kaya zinthu zosiyanasiyana zimene zimatibweretsera ndalama m'moyo wathu, timapanga ndalama zochuluka. Koma kuti titengeko pang'ono tivomere za lamulo limene limatiuza la ekleziya lokhoma mtulo, timaona kuti inu ndi ine timalephera kuti tikwaniritse. Timayiwala kuti mpingo sungayende ndi pemphero lokha ayi. Ndikukhulupirira kuti inu ndi ine mukhoza kukhala mboni kuti ngakhale munthu titati timulembe ntchito timuuze kuti malipiro ako tingonena pemphero la Atate athu, sindikukhulupirira kuti munthu ameneyo angavomere ayi, chifukwa iyeyo chimene afune ndi ndalama. Tsono ndalama zimenezi kuti tionetsetse kozitenga ndikuti ndife wa Khristu, ndi udindo wathu oti tithandize mpingowu kudzera pa chuma chathu kutiso zinthu ziyende bwino. Choncho ndi chifukwa chake mpingo umafuna inde mapemphero athu komanso umasowekera thandizo la chuma lathu kuti zinthu zina ndi zina zomwe mmene zimafunikira ndalama parishi yathu kuti ipite patsogolo zikwaniritsidwe. N'chifukwa chake tikabwera mu mthenga wabwino umenewu, Ambuye Yesu Khristu nawonso akutsatira lamulo limene lidayikidwa nthawi imeneyi. Akukhoma msonkho wawo ku nyumba ya Mulungu, ndipo sakukhoma msonkho wawo okhayi, koma akukhomanso msonkho wa iwowo ndi Simoni Petro. Ndipo tikati tionetsetse anthu amakamaka Afarisi amene adabwera kwa Ambuye Yesu ndaphunzitsa malamulo amenewa kuti awafunse ngati amakhoma msonkho, kunali kungowayesa chabe kuti aone kuti kodi ayankhula zotani, kuti kodi apanga zotani moyo mwawo. Koma Ambuye Yesu pakuonetsa kukhulupirika kwawo kuti malamulo amawadziwa ndipo zonse akuzitsatira bwino, iwo akuchita chotheka kumuuza Simoni Petro kuti akawedze nsomba, ndipo nsomba yoyambayo ndi imene akayikanule kukamwa, ndipo akapereke ndalama zake kukachisi wa Mulungu, ndipo akakhome msonkho wa iwo ndi wake wa Simoni Petro. Inu ndi ine tikuyenera kutengera chitsanzo chimenechi chimene Ambuye wathu Yesu Khristu adachionetsa. Tikati tionetsetse, inu ndi ine ndife anthu amene zathu zili pabwino, ndipo mu zinthu zathu zimenezi zimene zili pabwino kuti zikhale pabwino chonchi ndi Mulungu amene amatithandiza, ndipo amatithandiza pakutipatsa zinthu zimene inu ndi ine timampempha mwa njira yosiyanasiyana. Timampempha kuti bizinesi yathu iyende bwino, timamupempha kuti ntchito yathu ikhale pabwino, timampempha kuti atikweze ngakhale udindo kumene tikugwira ntchito. Koma kuti tionetsetse pamene atikweza udindo umene uja, chithokozo kapena pamene bizinesi yathu ikutiyendera bwino, kumuthokoza kwake Mulungu ndi kutengako gawo la malipiro kapena gawo la ndalama zimene inu ndi ine timapeza kuti tikamuthokoze Mulungu makamaka kumpingo kumene timapemphera. Koma ambiri ife tiona kuti mtima woperekawu ndi umene mwa ife mulibe, ndi imene mwa ife umasowekera. Lero lino Ambuye Yesu akutipatsa chitsanzo kuti tatiyeni tiyesetse makamaka kukhala anthu opatsa pakumuthokoza Mulungu pa zabwino zimene Iye akutichitira. Kuti kaya bizinesi yathu ikuyenda bwino, Mulungu tiyeni titengeko gawo pang'ono tikamuthokoze pa zabwino zimene Iye akutichitira. Kuntchito zinthu zathu zikutiyendera, ena afe mwina takwezedwa udindo, tikuyenera kuti Mulungu timuthokoze pakutengako gawo la zimene tikulandira ndi kukamuthokoza nazo Mulungu. Chifukwa tikatero ndi pamene tithandiza mpingo wathu kuti upite patsogolo. Ambiri ife sitikuyenera kuti tiyiwale makamaka udindo wathu othandiza mpingo wathu. Mpingo uli m'manja mwathu, ndi ntchito ya inu ndi ine kuti tiyesetse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuupempherera mpingo umenewu, komanso kuthandiza ndi thandizo losiyanasiyana makamaka la chuma kapena ndalama zimene timapeza kuti uthandizire uthenga wake wabwino kupita patsogolo. Chifukwa kuti tionetsetse mipingo yathu ikusowekera kuti ifalikire posepose, ikalalike uthenga wabwino wa Mulungu, ndipo uthenga umenewu kuti upite patali kuti ena akaupeze ukusowekera inu ndi ine kuti tiyikepo mkono. Ndipo kuyika mkono kumeneku kukusowekera kuti wina anyamuke, mwina athire mafuta m'galimoto mwake kuti apite kudera lakutali akalalike. Akuyenera kuti mwina wina timpatse ndalama yachakudya kuti nayenso akathe kulalika ndi mphamvu uthenga wabwino.
ndi kuti anthu azindikire uthenga umene Mulungu afuna kuti dziko lapansi liulandire. Ndi chifukwa chake tatiyeni tsiku la lero tiphunzire makamaka kukhala anthu opatsa, pakukhala anthu omuthokoza Mulungu, kumuthokoza pa zabwino zimene Iye akutichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino mu mpingo mwathu ndipo kuti anthu ambiri alandire chipulumutso. Amen.